Ne mogu da gledam. Skloni mi se, Ratkoslav, prvo da rešim s ovim majmunom glupovim kosatim. Skloni mi se da ja rešim neke stvari s njim. Šta? Skloni, prvo da pričam sa ovim Utkom, da ja i on rešimo neke probleme, ajde. Opet si igra FIFA, a majmune jedan? Šta mi se javljaš? Do you have problem with me? Brother, do you have problem with me? Again play FIFA. Bro, I will beat the fuck out of you. Bro, you can't stop meeting with Ratkoslava. Ratkoslava is my girl. Nije tvoj. Utka, do you want fight me with... I come to America soon. I'm fine too. I don't fight. Brother! Ljudi, šta da radim s ovim Utkom, jebem ti? You have problem with me, brother! Come on, bro. Još nisam promovišu pedere! The best gamer. Šta? Šta? A šta, kako to tako prema meni, šta je? Šta? Šta ti je? Sad si se zaljubila u Goldenita? Dođi Goldenito vamo. Goldenito je tvoj? Ratkoslava, što ti pričaš gluposti? Ti se sviđa Vojaž, Sim ili Goldenito? Ili Utka? Utka, you have problem with me! We're gonna fight together. You fight with me! I have knife in the car! Knife in the bubrek! You have problem with me, Utka! Reci, džapo što imaš 2 metra, to mu reci. It doesn't matter, you have 2 meters, you idiot, you don't know to fight, bro. You don't know to fight, okay? Okay? Utka! Utka, go to Serbia, fix problem with me! Look how nice and fun. Pite lepo, ko se sviđa i toto? Who do you like most, but be honest, budi iskrena. Ko ti se sviđa? Simija. Ha? Ja kažem nešto spredan. Simi, ti meni se najviše sviđa. Ne znam šta, on ima djevojku. Goldenito, ja zezam se. A šta ti? Živi svača. Ti možeš da budeš moj šta hoćeš, a ti... Čekaj, ti se muvaš s Vojažem tamo, stani. Muvaš se s Vojažem tamo. Upravo je? Ne, ja muvam sam Vojaž. Ja pričam normalno ko sa on. Vojaž mene podržava ti kad ti pljuješ po meni. I prvo igraš svaki dan FIFA sa Utkom. Ne igram. Kako ne igraš? Čekaj ljudi, je li igra ili ne igra? Danas je prvi dan u koliko pa ima... I čekaj, čija je to... No, dobro, neću da budem toksičan. Realno, ljudi, možda sam malo toksičan. Koja je to soba? Kod koga ste došli? Utko. On žive u 4... Ma, čao, brate. Neću ja da trpim to više.